Sí me salió ahora. Estoy en el baño, miren, acá está mi bañito. Mis tíos, ya miren. Ya, miren cómo lo estoy haciendo, esperen. Sí, me entienden. ¿Quieren verlo? Ven, listo. Acá está. Huele a alcohol, mi Dios. Hice poquito nomás. Casi se me cae el slime. Miren. Chao. Suscríbanse. Ya les dije los ingredientes que era siliconita con detergente líquido de Ariel. Son solo 2 ingredientes, 2 amiguitos. Bueno, no es muy casero porque me falta el colorante. Bueno, voy a ver si puedo con el colorante. Si es que no puedo, les corto este video. Si es que sí puedo, les hago este video. Bueno, creo que no, ya. En el próximo video voy a ver si puedo hacer slime con colorante. Y solo con 3 ingredientes van a ser. Bueno, es que puedo, amiguitos. Suscríbanse y denle like.